check, test, check. I bet I say patina via electoral nature. Hallelujah. Fasana tingata ya tafa fai elelei lava leli. Se fai elelei lava leli. Ya tato tulai mai nature. La tota me tato peselea se fai sina. Fa malostino nature. Hallelujah. Ya follow my tato tama. But hold back please boy. Ya amatama ya backs. Praise the Lord. Yeah, that's why I my hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Elo tamai. O te whaftai te oile ni taia. Ono smulu maratasi tau sanga. Talu ona tūtota sisi o tato atulu. E leo se taimi lai titi. E ao lava la. Ona tātou whaafoi le vi inga mal whaftai ile atua. Mo nei tau sanga I tele. Au whanga solo por kalame al matua o nei Vaiaso. Sa whaia matou le sona anga aile. Taimi sa pulea ai sa moa e Siamani, New Zealand.
Ma le whainga tā o le ala na ui mai ei o tātou tua mo se tātou sa o tonga. Ma lingi loi mata I taimi o le sona whaasoa ma talatala noa I alom whanau. La ngona lava le alofa. La ngona le loto whaafitai. Ina I o tātou tua ai maisi lo tātou atua. I said to my students this week, it's a blessing to be Samoan. And I hope that you thank God. Ia e whaafetai le atua I aso uma o oe o le Samoa. I le nei la tai au, tu ese Samoa mo le nei taimi. Ai tā pena loanganga, tā tau te whaafetai ma tāpua I le atua. Hallelujah. E lo tā mai, tā tau pisi whaatasi nei tai au. Come on, church, you sing. Elo tabai. That's it.
Elelei la valeri. Elelei la valeri. Hallelujah. We thank you, Jesus. Hallelujah. Jehovah, o te vivi ia te ora. Ia fai pesenga fo ia te oi. Awa ua sini lo alofa I mea uma I le langi. O lo whaamaoni e o iau le tumae e sini sili la maue. Tua manos mamanu e mata utia ele ai se tu sama to pepese whaatasia, Jehovah. Jehovah, o te vivi a te oe. Ia fai pese ngā fōi a te oe. Awa ua sili loa lofa I mea uma I le langi. O whaamaoni e o iau mea tua
sulai mai nei tayo. Sauni avatulau mili mai nei tua. Hallelujah. Give him the glory. Give me your to the entire. We give you the glory, Lord Jesus. Hallelujah. We give you glory, Lord. Hallelujah. Alanga to you to the entire. I want to tell you to viva. Hallelujah. Hosanna, Hosanna. So
Samoa nei. O le mata mo fie a e tula me pel ni taiao tato avel famu mua ma le ava ma fa alo i le tu. O le mata mo fie o e na mua i malai o toa si o tato atu. O le nau i e tuto tasi Samoa. A o le mata mo fie sili o le tuto tasi le ana nau i ai ta si o tato atu. Le nau i e tuto tasi. Ai fa avai le tu Samoa. Amen. Langa Yesu sia tunu e pule ata tu e ofo i taitaina e ofo i so se me o ofo tangata e au na ia e pule mai lato ale man nei o le nau inga ia tuto tasi e pule ata tu i le tato tapo inga ma le tato te ifo ia a mai la sau pati e mau lunga i le inga o le tua le ta o mala vi inga la tato sau ni falongo le fionga le tua ai ona le aso e whapitoa mo le ono su tasi tau sanga tato. Ia ala tunatu i le au ma lato tapenanga i le ngata i le vi o si tato atunu o Samoa. E maulunga i le vi ingo le atua. A te inan le fo a tato me taha. E whamanatu i le ono su ma tasi tau sanga. Be a proud Samoan this morning, but even more so, be a proud Christian Samoan e te Lord finangalo le tu. Amen. Hallelujah.
Ia le i tātou rau me lalo ni tai au. Praise the Lord. Tau ma whainga ai na mua i Malaysia tātou ni tunu. Ora naunau te inga. Ia maua lunga se vi inga o le tua. Le tāpua inga Samoa, ma le soifuanga, ma le olanga tātou Samoa. Tau nei tai ao tātou pepesia i tātou te manatua, le lei, ma le alofa, ma le wha maoni o le tua le tātou te au ona i amene. No le awa no tātou te mai whatasi ai, tātou tāpua i mavivi i le tua. Au awa ai a uia, tupu ai Samoa, ma wawa ai te me wha manatu i tu tō tasi. O se teimi fia, it's a time of celebration. It's a time of joy. It's a time of fellowship. O se teimi fia, whatasi ai. Le ai se whanau noa e te waianga leo li oli whatasi. O la nganga leo e na mua i malai se tātua tunu. Nau ina ia o whatasi fuafuanga matapena ngā Samoa. Malifina ngalo le tua ina ia whawaina me uma i le tua. Le swafa pele le su Scriptural dato le email dato faolo te fatalo fatua dato maftanga le tai au dato ai pele gateway ia fatalo fatu le swafa Yesu la ngata foi lea ni se dato a inga mawo dato fai tapo inga fatasi le tai au ia vi le li faftai la lofa malanga le o le tua fo ina le yaso mata mo fie dato o mai e dato te tapo i le tua malona finangalo. It's a privilege and an honor to have you in the sanctuary of God, in the house of God. So if you're visiting this morning, welcome to our church and our fellowship. This is for ilungo tatu pengen failani, olo mai mom fa fonga mai ilungo tatu social media ya famuduia le tua ya te oe malo fa fonga anga malo tapu inga e inisio tatu inga mawo ya tunu mau me ya. Al sama me lotu ai ia ai. Aftai foi mo la no fai sauninga tasi mai tatou. Ia ma fa fonga i la fiongo pa ia le tua. Le tai au la tatou wo le upo le tua. Hallelujah. Fai ate oelo tusi. Mo mua tupu lo nam tau pa sumalaiva. E le fai upo tasi o te mana fai tau wina le tai au tatou te whalongolongo ai. E se au fa malosi mo e. Amen. 1 Kings chapter 19 verse 9. Mumua tupu, tau po sumalaiva, o iupoiva. Hallelujah. For you more tusi, why don't you say amen? Amen. Yeah, tatu vai tau tasi ar for iupu. Mumua tupu, tau po sumalaiva. Ia fai ipuiva, tātou fai tau mai ai ia. Hallelujah. There he went to a cave and stayed there, and the word of the Lord came to him. What are you doing here, Elijah? Wo o ye tono le ana wo no foi fa tu foi wo o mai ate ia le fionga yo vo fape mai ate ia Eliai salo me faina itala no ia te o il nei tai au ise bu fa malosi le umi fa puina fa pe tu li loa lo maluia mo lo manu malo tu li loa lo maluia mo lo manu malo lei ma se le fiola maluia amen. Lei ma se si fiola foi inga, fiola manu malo uma. Ai temi se ta ia tatou fufuanga ma tatou tapenanga. E mo ai tatou i le tuli manu mo o esen me o yelo savalinga amen. Fesili le ole tu ya Elia sala o menga fainga. Le fesili le tu ya te oi. Tatou ai ngai ta o au menga fainga. Ai se ona o le iaio Elia i te tonu rana, o le ata lea, o i loa ai,
O ia o tangata ua fefe ma ua sola le tangata o le tua. Se i tātou o te le tusi lea, u whape ifo i au te le ma whaia se mea, ua le aisa u toa fi le mu, ua iai a te au lo popole. Le aisa si o le aisa ko fi le mu ma popole le tea, ua whata atia i lalo lo wha moe moe, ua give up i au tiute, ua tu ua la o ministry ma la o unanga i le tua, ma le o ranga ngā lua i le tua, ua peise i ua ngata le mea o te mawhaia, ma ua nofo ngei te tonu o le ana, ma le ai o se faa moe moe. Hallelujah. I rau tele o teimi te share i lea tangata, ma lea tangata i te tala no atu mai wha malosi iai, e tuwha atu iai i le whaolatanga le tua, ma le rofa ma le ngaleo le tua, e te loai ma manino ai le to o tele ma le ano no ai o tangata o lo iai le tūlanga lea. Alai nofo o i te tonu o le ana. Wo ofo ia tātou isi teimi. Ai pe whaika ka ngai o kawha. Rana o mea ngai whainga. Fiako lisi kanka, o rana o mea ngai whainga, ai whainga kai koe, e ai afo i oe. Ai se alanga e kusa pau a tātou. Sometimes, you know, e maa ngai au rā e ke sumai te lau mata fia, ai rau i loa e lesi tangata, e lai ke ngofo ke kongo le anga le nei tai au, e ele mea ngai sai ti ai lo fin ngalo malo manatu, malau tāpenanga, te tonu o lo ainga, oe malau whanau, oe malau tonua, oe malau ngaruenga, oe malau waonga, e iai le mga ngututa ia i lau savalinga. O mai ua fiu, le tangata mo o mai whangata, o le whaafita uli o lo whea ngai mau, fa mai se umamafa kele. E ilis kankan fa you mana o give up. E ilu fa samu fa ka ko mai kong ili solo. O mo ko ka longa fu anga o give up ko kongi me le kong le solo asia. O fa inga. O fa ngata tele tum fa ngatono lo wa inga lo wa tali o lo wa fa fine. O lo fa na o fa mo mo fa ngaka lo wa winga fa ngaka lo fa tu asia. No le como fu ko como langa. Pe elia. Wa fa na tatele a fai la fa penga ta tu mo oil ni tao o fasili o lo fasili ele tu ya to lo wa tali lo wa fa fine la lo me ngai fa inga okay kako mai fa u po se fulu tala elia fai le tu o matua ma ele nga o no winga o ma kwa yo fiu ka ma fai o fiu ta wivi o matua ma ele nga u ona o iova le tu au a wa o tu ua fa no nga Israelu lau fe ngainga o la to solia i lalo o fata fai ta ulanga o fasi o tia i la to au perfecta i le pelu o to o au lava o la to fio fasioti fo ia tau. O le ala le me te fasili mai elo o tu e tau, pe le aha se me o ngofo i kongoreanga. O mai elia o te mai le ngā o au o le tangata tau mawhai, ma o lofi na ngā lo, a ua ngata lo i loa, ngata lo tau mawhai, ngata lo malama i le whawhita uli o tūlai mai. O te tō anga i le lotu o te au auna i a te oe, o te fia i mea uma. O te tau mawhai o sistai i a te oe lo o tua a ole nei, ua lama tia lo ola. O manao ia se pela fasioti ia tia. O le fisili le tua ia elia. E leo se fisili e fia malama le atua ia elia. A o le fisili e fia manao le tua ia malama elia i lona tūlanga na iai. U tūlanga na iai lana ua unanga. God is saying, Elijah, I want to remind you of something. O te toi fia whamanatu ia te oe. Family nei tae Ia ke me whapega ko savalinga. Kau kuka ia lau savalinga. Ngai ngofo are pe o leise wha moe. Amen. Wai o iai wa o fweo ke la ngonga la ngonga uma tātou. A o te mi whapenga. O le mau manatu. E ngofo e mao mai a iau whau. Se uka le ilo fo i kala la whaise. Ai se a langa o tātou le ana ngā ke ngofo ai. A o le fio mai o le tua, ele o fio mai le tua e whamai o ke fia malama i menga, leia e mga o le tua, e whai loma wha malama ia te oe, ia e malama i le menga ke ngofo i ko kongo langa. Langa sila fia e le tua mea uma.
I tua ele mua tupu mta upa sfuma fitu. Le famai le tua la, ele ala me ke ngofo wangalo ya ke oi tua ele sfuma fitu ngai lua maka upu ngai lua ilumaku. Le sa over tua le o reva e fafanga ya te oi le tai au malpo. Family wangalo ya te oi, me sa turi vai atu ai. Ai tali mai le tua ilo te tali. Aho ke me tof le mo ka ko se ko fi le mu ma tu malu o tatu manatu. O mo kwa pe o le ai mo se fa moi moi. Ai ngalo ya ke oi. Ngai tangi le tua i lau pili ke le to sanga le te. Ai mai ai le tua to fi le mu ro umanga ko kongi. Le ai mo se me o fa le kongu wa ko dai maro lo sia lo fa ngau. O ke ai me tu tono no wainga o ke au pili. Ai koe mga kungo, le ke lea iol piri ngo popore, alo mong kongi. Ai sea, rangalenga tali mai le tua ya te oe whawhai ngō fie, whaatau ngō fie. Ina ia mawhai oe ne umanga e lavatia, amene. Rena mai le tua elia, e ke awa ngalo ya ke oe. Sa ufawhanga ya ke oe le kei mio leonge. Ngā umare e ngā e kokongu ore, e se vai kokongu ore anga. O whatu e te oe te alu le whawhinga sa urwhata. Ngā e luatu ngā le whawhinga, ngā whawhanga ya te oe, wa ngalo ya te oe. Wa ngalo ya te oe, ngā ua mail tama whawhinga ngā oti, ngā ngalo ya te oe, le mana ngā uwhau ya te oe, a e aluatu e ta oto i lungo le tama, mai wala au mai ya te au ko e batu le manu ya te oe, ma le whau unga, e te tua i runga tu i whanunga le tama uto e ola. Wa ngalo ya oe, ngā koe whaola inga le tama, i le mana ngā ua batu ya te oe. Family. Ngalo me nga finkongo le anga. Ngalo ya te oe le whaunga le tua ngā watu ya te oe. Ngalo ya te oe le mamalu le tua watu ya te oe. Le poto ma le tomai ngā watu le tua e whaunga i whaupenga ina i oe. Inga ia e mawhainga e manu maro ina le si nganga mo ia maronu whina ngalo. Pea umanga e manu maro ina e oe ia lau tangata i lau tāperanga. Praise the Lord. Mai le tua le mta upule luma atu subol valu. O ngalo ya te oe sa e varau mal ke mingo whai e taulanga. Whasa lau lima sfulu perfeka, a pa ala le whai la kaulanga le ora. Ai ngai whai taulanga nga oe ngai, wa ngalo e te oe ngai kango sa saa iei whakolu ki sa saa i pake ke vai lungo taulanga. Ia ma kua susu e le ora se mea pa sa saa ini vai. E le o whakasi kau susu ngunga se afi. Mangin pakeke vai sa ai lunga ai ngai whaia inga ia whai loa tuai o lo soi fua u lo tua manu malo. E ria wangalo ia te oe ngau whaia rwa menga ngau mai le afi mai le rangi. Manu malo ina ai. Susungu ai maola ai lau taulanga na e marau mai e tau. Uma, wangalo ia ke oe ngau wakue ke oe malosi. E ke whasi o ti ai pa i le fas e lau limas pulu. Pero feta pa ala. Fa fea nga kaule fasa lau lima sepuluh kaka mangaka ko kasi. Wa ngalo ya ke ole malosi male mana nguba tua te fasia e tangata e fasa lau lima sepuluh kaka fa pau. Family wa ngalo ya te ole malosi nga watu le tua ya te oe te tua i lunga. Mai usu kaya uma ke alu ke faina luenga wa ngalo ya te oe. Wa ue o mer ke mini o ke faina luenga. Ke leo isi fa awe le fi fenga o ke fenga long o aula sa o uso o ka lu e fenga long o ke le al wo foi la le fale le wo ke mi vol fenga long mai working from home o ka fenga o fie me ai e ka o fie e fenga o fie o ka fenga o fie ai le fenga o fie awa o ngelu amba kan salu malu lu o ka ya I started at 8 o'clock eu que ala fora por 6:30 por ka fico alu ka penga. Ola o cara le fai, o ke ngofo volum, e mo kua whainga kāre nei ora. E wha longo aku ele karwhia ngai ro mafo whau mana alu au vai. E wha mai tina, ua ka mako kua fo e wha koe sa. Wele kalang wele le communication a vai malima. E kua lunga lima au vai le o fia kua lunga ala kingo la fia mawhanga. Ai sa ua ese wha longona. Ai ole mafo whau ia malemana tunatu. Ele ngalo ai le lo fo le tua o le tua nga ke fa pale ngia mai le tumwa iso o ila loi vai
E ku fai lunga e mau ale malosi. A o lo loto le te mo ele malosi e ke ku lai. Ma tu lai langa. O le maa ngai alo ki loko kau whekuri me ka meki a rei me ai lungon lau. Ngai whapea, yes, ngō whainga luanga. Al menga kau whekuri me ka meki a whaku whamai e whaamalia. Ngal pau whanga ka mo whainga nge a inga nge fia whiulei se me. Hallelujah. Bangalo ya te oila lo whamalanga leo le tua. Last time ngai wala awa koe fo mai ai kalimit fo mai. Nga kele me whaia ai kalimai le tua nga ke me whaia. Ngalo ya te oila te minga ele i loa ai. I se singa le i loa mumua. Lei o le volunteer mai foi o le ngō skangaka. Tau kingo mai o ia lau le loa sa iai. Ai o ngai le loa ke loa ke mi o le loa ke loa ke mi ala ke ngofo ngofo o ko ngolanga. O e fiu ka o mangako ke le mau mangako. Mai kara ko ingmalo mako e wole mau mangako. E kwa kule mangako le palengi la kule le palengi la kule le palengi o le mau mangako. O le se mangako ke tala fea ngai ai sa. O nge manatu ta ua ke mi konga nga o le loa i ta ua. Life is sitting mena le tu e ati oi. Alo me ngai whainga. Ele o manatu la ngai se. E se le me ngai ke ngofo ai. A vai le whau unga. O ka se whau a whainga ka oko e li e kongol ka mai kiki. Ngofo mai lunga al mamalu le tu ko e olai ka mai ki ngoki. Wow. A re ku mamalu a lunga ngofo rafi kongoleanga. Besili le tua. Elijah. My son, what's up? Hello, me ngai whai kongona. E le whawhinge ngai. E la whabupu o kurangi. Ke ranga o whia maka makai. Items e mikai. E le whinge ngai e si pela ngai ka umai. E o le whalenga e ka ngole si akir whinge da. Am karanga mai le ngol finga sau ile le tusi le makusinga no mako ol to lu ol tu brele ya yo lo mako we vai se finga ho pena ele ai pole ala vol lenga se finga wailo ele se kusama lenga ol finga ol finga le ang perfecta ya o ye ngo ia mai perfecta ya fasela o limas fulu lenga mai ai ka ulanga fa kasima mai elia e au le finga ka po ia pa ala a elia ka po ile tu o kiloa anga perfecta ia fasa la lima sul a tanga i fola tu sila ka kong foi ta o fen ka pungia lo tu si mai foi upo e lua ona wina le spela o le afe au ya elia o fa pe atu ia fa pe ona fai e tua ya te a vai le tua ngai le capital letter a me i foi ko pu mai ia fai e tua ia te ma ia fa popo ia pe a fai o te le fa te tau lo wola ma le olo sola to le fa sa lo limas fulenga fa sioki ile tu la fa penei tai au ora winga fa mai se pela o elia o fa sioki au perfecta fa sa lo limas fulu o ke fora ia ke oe within 24 hours kai au same time mo mena lenga sola elia ke longa me al filile kam faya ke oi ele ma faya le filinga vese lo wola langa fa sai le tua ele ma faya le filinga vese se me mai ate oi langa ele au ye longa malos ale me faya le fili ate oi o le fafanga oi manatu ma fa upunga se o le wo fa mai le fili ya elia o ka va ku within 24 hours we ia ma kwai popole ya ai vai le fai upunga to lunga fa mai uai loa elia le o inga la wo amaka nga fekta nga fa longa manga emotions lo mo ko singa ye lo ma uai loa elia lunga lo popole elia le lu fu fa ku la lo mai fingera ele nga tanga mai uai loa ye fai upunga to lo mai ona tu la ile ia le wo tu la ye fa tino le me kusa mo popole le o ngare luas ful fai ku la time frame mai o tiliola longa mai o tiliola longa ngo wami o sola o ia e per sepa yuta
Ua tu e ia lana au nei le me. Ua kua ia malanga luenga le tua mono na wala winga. O ngā ole fefe, kau wha fefe melki a poro le lua su whae kura. Family, o rara o mea ngai whai ngā mea ngā kei ai. Wai porara mafuanga ngā wala ngai o mea ngā ke papore ngi kai au. Porara mafuanga ngā ngā kura i lunga ngā ei loa. O e ngā kau wha fefe ia ke oe. O rase time frame melki a poro ngā waku ia ke oe. Ai re whai an me, ke vai ke o, me o mele lau whangau, o e lo kourua marea. O rase time frame ngā o waku ia poro ia ke oe. Ngore ngā tanga sora ua tuu, mai alua kukura ngā ua o tuu ngā tiute. Tuu ngā au nanga i le tuu, kule ministry le tuu, ka se whaere kongu. Ai ngā re fora mea lau whai loa mai, pāware mena ngā o mai ake ior awhi au e se pera mai, kau kai rea ui konga lusu whae ku rai oki. E re whapea mai lau, aku fika nā mai e konga lusu whae ku rai. Au o sola ais kama o inia. Ke leo le whare kongu e o le whai uporongo wha. Ka ngā ifu lau kusingai. Pe mai kara e dia. Ngeo vai. Mai ua o ia whatonga atu ia oti o ia. O whape atu o vai. E ave esero o ora. A wai e le sili o na le o au yo utama. A vai. A mai ele ki a poro le time frame. Arau ore au onga wha maongi wha ngāinga le atua. E ia ele wha onga, e ele mana, e ele marosi, e ele wha tuatua, e ele wha moe moe. Ai ngā ngā wha whewhel ki apolo le lua sul wha ku lafa mai le atua. Wha mare more ave esero ora. Oi. Wo fia oki. O mare whewhel wha upunga ki apolo. Family, o rase wha upunga ngā kei ami soro ai ni kai au whare nganga i lau sawaringa i le atua. Saul, if I fefe, Jezebel threatened Elijah. And he ran, he left his ministry, and he wanted to kill himself. Jezebel has not done anything, she only made the threat. And she got Elijah to do the dirty work. Ke ranga mena whai. Ngā re whao punga le ti Apollo. Ai whai e lia ranga ruenga se se. Ngā re whao punga. Me fwoi e lenga kupu. Ia Eva. Ngā re whao punga. Ke ai lo le la au. Ke wa ai le manga i ora pupula. Wai lo lo mamadu wai lo oe le si tua. Ngā re whao punga. Nasa whao punga wala ngai o le mea kengi kai o. Si sia kinga, mawhau mangai fo ilong mo ingi ni kai mawhau. Febe ilau sa walinga whale amanga. O sa o loko i le atua ka kapua ai. Fia i le atua. Po la ke ngofo i kongo se cave. You feel surrounded by issues and difficulties. Ke wha longo koe pui ia o i le wha whikauri. Ma le whainka, o kaurei longa yoi. E maanga ia o ke me whairo ko ngai, e maanga ia lau ko sami le ia lau ai ke whalongo wale sai tio lo loto malo wanganga i sea. Whenga tālau sa walinga. E kasi ase whaupunga. A le mea ngā whainka. O le whaupunga ngā. A we e whaatino ai mani mese. Ngā le whaupunga. Anga le ustaia. Anga le responde sama songi i whaupunga di laila. E mawaronga malosi. Anga le responde e sau i le tau anau mo ia Iakopo. E moa e sau langa birthright. Langa right. Ai a te tau o ia o le ulua ia tali. Mkoi o fia fo. E le responde e su i le mena mawhao so ki aporo ia ia le mata i o whao. Leo mai Tango whai liu le maa me ai whalao ai waku ake oe. Vai fo le manga ia. Ai fo mea ke waku ake oe le maa lo leo. Ele i responde isu. Ai hao e malo responde ngi kaya.
The devil is already finished. O tia polo ngai wharawelawe ake oe. E ilili miki o rang kaimi rang o whaya inga. Lea au mangenga ko wha mangaku lea o le taulanga lea. Taulanga o le manu malo. E leo se taulanga o le whaya ina le taulanga lea o le taulanga whamanatu o le manu malo. Aisa, o uma le mana ma le malosi o le tia polo. He has no power unless you respond. E alanga mpe e malosi le kia polo. O kako ngofo whakingo me se se. Praise the Lord. O le mele fa mai le tua. Elia, manatua, manatua, manatua. Manatua ngo fafanga ya te oe te imereongi. Manatua ngo watu ya te oe le mana. Fa o penga ina oe. Ave oe lesi tina. Family, o le mele fa mai upo le tua ya te oe ni tae. Manatua, manatua, manatua. Pasangi u whalongo kalangoa ia. Ta mama tu siam tal noa. Whainka i o lo langa sa i Samoa. A ke longa kai mingi i la welo soi fuanga ngingi sila. Le la whakolo kala. Ki ngar wha mai ora inga la whenga tāme ngingi sila. E ke maua mea. A sia ke le i o suinga le o langa. Amene. U whamanuia le tua ia te oe. A whaila ngai ke ngofongo fōti tonu se ana ngitai au i lau savalinga le tua. La fa pe mai le tua te oe. Lo atali lo wafine. Nana u mea ngai whainga. Manatua, manatua, manatua. Ko ngai se kei mina mai ai. Ai ki ngā lava le. Tatu tua ta mama tina ke va ai o mako kua ai lai kakalo amo oe. Ki ngā le vave au manga ia lau boe ai lai whakuwhangu atko inga masino makua. Ngo whaurungo e whaita ko loku ni kai au. Whawhetai le lofa maranga lei o le tua. Ki ngale sa fai o loma kua ma ko karie fo tata normal tina o Samoa ai fai mama o loma tu o vai ia uia o kere ai ki re pepelo ai o vai ia loma kua ma ko ai ngale sa fai an ko sa ngofo loma kua ko so loma ie ali ali mai malu loma kua o lunga malu loma kua fa so loi mama le fai malang fa ngau a peila ma ko fale a lenda mo tiwa ko kele ma ko mai ki longo inga o le mama lesi e u maku mama re ko fules ka mai ki a ko fa solo mama lo makua a fa mai le tua family manatua ki ngale kele o mama nga ko pa u la kan ko lo makua mai ko si ko ngu ko les ka mai ki manatua le ma ye sesi nga fa ma loa esa langa nga tatalo lo matua le fa penga nga fa ya mama le fa ilo nga tatalo le lo matua ile tua fa pa ia fa mama sei fanga lo fa na manatua hallelujah. Ore tu langara de wo otoia ye edia o tu mo atola ngedule fai po lima tau le fitu nga fa ira ngelu ya edia ina tu ye ilunga ina ai ona mai tu le o ia la reto wotun le poto ya reto wotunu I ma asa ona ai le mai mo toita oto fo fa lu mai la ngelu fai mai ina tu ye ilunga ina ai a wai ma mau le ala a tanga I le leia fai upu ia e le fa mai la ngelu elia a muso kai minga ngo fori lunga la sunga e sa me ka usami poko inga le punga mai ma vela ngai ko fka le ai fa mai la ngelu get up tu ilunga get up and eat na tu ye lunga ma ai o le command mal fatonunga mai le tua e alanga la vela vea ka ko ni se ser me ka ko ke ngo fo isi kai ni ele o lava la ka usami o lava la maru ronga we vai mo tangata e pisi se me a pisi ka fa mai se le mo e o le mo se kai me ai pisi ku le me I'm on the run
Laku ngā singa kope singa piki, whako, se sa wengu sa, te awa wawere kon whangaruanga, kope aile longa moe umi, ia ngā whaia, kūrunga, halu le ako, hoi kai mea lunch, o pisi ala ngā rua, o singa sanguisia, ngā aia, ke longa, a whape ngā lo langa I tino, e whape ngā fo ilo pisi lo le ai, whareanganga. Praise the Lord. E le o, whesiri mai, le tua ia te oe, re whamaira angeru, a maoso kaimi. Ai ngofo le lunga fa mole ngau singa kamai mea aya nga singa fai upua ke fai kawai ma vai lo savelinga. A moso kaimi nga a retonga le vela mo yang ai ma vela ma anga ku yo kof. Ala mo ngofo fo lunga vai ku ngala mangongi mai a reto lai fai. Ele o tawa na mai le tu e te oe. Lai fa mai le angeru ku lunga ai. Family mo sa malo longa. Ai malo silo tino. A o ai malo silo tino. Ye mana tua ka malo silo nganga. Foi singa ka saminga. Ye malo silo nganga. You haven't been able to take care of yourself. O si fo kai me alanga mai lo kingo. Wo over ai. Ai lai kikira. Ai amu ia kanga. E over there. Ai lai kikir me ai. Te me ngate ngi kai. Mai la ngelu yo problem elia o lo fa fitaudi ele o yesi pela ele o le fili o lo fa fitaudi o oe family o lo fa fitaudi o oe mau. You need to take care of yourself. Il menga akaule mo ka kuka so ka kuka mi se ma ko ye le kuka so ka kuka le lang kuka. E se ai. Ale fia e whawhanga istangata. Amen. O le fia ia whai mo koe whamangongi me ai. Whaire me ngā taile lei. Ngā whawhanga re istangata. A whai o oe sa ka kukal nei tai au. Ia mana tua. O mana angiru. Ngā kura ia mai. E ka mga o mia fwoi le malo longa. Ke mga o mia fwoi le malosi. E whapena fwoi tutonu ngā rua ngā rea tua. Ke fia ia feed les kaka, ma so swangi les kaka, ma fa malosi les kaka, ma pa i les kaka, ma mentor les yanganga, ai le loai, ma kwa inga la lo fia ai. Am I talking to somebody this morning? Ke menga ke ye ni kaya. Ye le la fa bu pu. E alanga. Ele o le fili le. Ti apolo ni tayo. Reality is you are out of gas. Ai la ku ni ku lo ko ala ku le se pensinga lo kavale. Ele ma maolo me ke alwai. O disia su ku wa ku ma ko lo ku fi fa kari me ko fale ko fel ma ko nga ia lo muri fong. O lai ka fa lu ngala walo mo pensinga lo kavale. A mo pensinga lo kavale le ma mau. So the reason why let's say minga ke mo fong foi kongolanga. You're out of gas. O mai lo sa valinga ni ka, o out of gas ka. Okay, kilo foi les kanka. O ya, o wa foi ya. E ala mo ko kala ko ya ulanga e fol ke minga out of gas lo sa valinga fa renga. Ke longa ke lo out of gas vai ngale fa ya ko le fi fidinga se fa ya ku le kala ngo mai se Fai kur kala se aisa me ko ngale ngo ye dia. Nga ku ko lunga ngal pawan me ngo ye dia ku le ministry, ku le bala winga, ku ngal wenga le atua, ku le ainga, ku lunga, angi lo so se me alu yai. Ai ngalo ila lo fa mananga le yo le atua. Bumua tupu ta upunga suma iva fai po suma lima. Ilanga me ho mai le atua ya area. Dia get up and go back. Return to what I've called you to. Ta uvala winga oi. Ai wo ele la va. Ai le Elia. Ina tu e lunga ai fa malosi lo kingo. A uma. Ngai koe fo ile mengo vala winga oi. O fa tonu ngara le tuang fa ya Elia fa yupo suma lima. My Elijah, get up and go back. Family. A fa yo e ko kongu sanga ngai kai au. Mai le tu e ke o lo watani lo afini.
Turai, ai, koe fo in mea ngō wala wingai oe. Hallelujah. Nā se mea ngau whanga ina i oe le tua. O lo wala winga le tua e te oe te fo in mea ngā. Le lau ta ua te oe le. Plana le tua ia idea. Sa whamatau mai esi pela ia e lia ele. Lua sulfai tu la mai o te whasioti ia te oe. Ai le mata upu ngai so so ai. Lua se fulu. Mai sa whaile taua Israelu Masuria, ve vesi al kaura, le kaua. Ai le ia whaina e lia ngaula. So man mata upu lua sumaltasi, ve vesi ia se pela lea, le wafinge lea, le anga lea, ma le tangata ingoe ana pota e mafua i le tovine. Ve vesi ai pisa e oso el kaua, ai le ia whainga e lia. Ai mankuong mai se pela, lua sulfai ko lau e oki. O le mata upa lua sfuma lua, ai oki a apore le tupu. Ai lai ola lava e lia. Ki ngā le kele o ngeve vesi, o umane lua sulfai ku la, ai lai malosi a lai ola e lia. O le lua tupu mta upu momua, o ngā oki ia le tupu, e le mta upa lua sfuma lua, ai o le lua tupu mta upu momua, ai oti le atali o le tupu, ai lai ola lava e lia. Ai o le lua tupu, mata upo lua fai upo se fulu maltasi fa mai fa to foi o le fo afi fa tavare vale ma solo fo nu afi wa lua e ai elia le asio sio i le lang Vesilia ka mai kia o ngā sa o ai ngā lua ave o la inga i le langi o ai family o ai o elia ma e noka Fola el tia polo ma le fili ya elia luas ful fai ko la we ok. Ai fio. Kupu le kaua ai ola elia. Ve vesi le malo ai ola elia. O ki le kupu ola elia. O ki le akali o le kupu ai ola elia. Ai le niu mai le tua. Ave le asio sio afi i lunga le langi il kangaka. Le ateli o le tua. La no inga. Eli o ki elia. E uinga fau le fili e fasioti. Ai le fau matia family. E le mawhai el feeling whara lava i planta le tua ia ke oe. E fia lava oe vivi i lo tua. Taimi o whainga tā, taimi ala matia i lo soifua. A wai mauti noa ai ai le plana le tua. E le mawhai el feeling na tuia. E uina la matia lo wala know this. God is still on the throne. O loa tua o loa iai pēa o ia i lunga o lona no fuari. Ka whamanuia le tua ia te oe le menga e te talo atuai. Na tali le tua ia te oe le menga e angapongi e kuai. Sa e mana o mia sanga ruenga nga whamanuia mai le tua. Sa e mana o mia le whamarolonga na tali mai le tua. O le asa mena e tuli vai atuai na whamanuia mai le tua. Ai o mai whawhi kauli. Ai angi ka ua oka kongoreanga. Ai lae lava e soifua le tua o loa lala pe i lunga o lono no whari. Family, aua ke sola i lunga o le tua, e le suia le tua, e le suia lo na mamalu, e le suia lo na whamahoni, e le suia lo na alofa ia te oe ma. Loi fisili ake, oe, ea ngai ke e nika eo, na alau mea ngai whainga. Ta pena lo tangata, ai, mai la ngelu, ai, maro lo, ma toi foi, a waile feile tu elan polkalame, leo langa o tātou o walau gina le tua. Ona ore maliu Yesu, malitus paia, e te ola pea. Praise the Lord. Nau ke papore lo kingo, sauni a veso. Nau tangata soifua, le tua, e tangata manu malo, malitus paia, e te ola pea. Oa e te nofu i tutonu o leanganga ke eil ni taia. O le taimi o lau sau fafo e ua le pole ma lou mauti noa. E le tu la fo ina o e le tua o wā. E te le whaia ina i polo kalame o ta pena e le tua moe. Amnuia le tua e te oil ni taia o le swafo Yesu. Amen. Hallelujah. Ere tu ua lava no alu ni tai au. Tatu sa uni mo tatu whamantuma. Ai,
I'd love to pray for somebody this morning. E se si o datu mafutanga. E se si o mana o mia. Se te talo ni taia. E se si o koe mankua. Le upole tua ni kai au sa o e se mea lango fongo foi. Ole ngalo ya te oe. Your God is still on the throne. Nā se me wo o e lau savani. Nā se me wo o e lau tāpenanga. A malo ngā lue, fa malo o ngā ere tua. E isi teimi sa e ngā lue, fa ngā ina o e le tua, a wo o li tai au, o pei wo. O kau misi misi. So what are your thoughts this morning? No fisiri le tu e atu e. Lana mea ngai whainga. Na wene ngalo e atu e le lofa maranga leo le tua. A satu pese usu mai. A usu mai pese lea. I'm just going to ask you this. Mana tu natua oi e le tua le nitai au. A e mana oi e include oi te talo mo mana onga le nitai au. Nganga tu lai ange lawa le mena e te iai. Oi ke popole. A whai o e siasi mai nei tai au ke popole langa. O lea tua e leisi tua o yolo ngā lofa. O lea tua e le whapasenga po whēr whata whai taulanga ma ne ka le sianga. A whai fo i o lau whiwhiringa ngā le pauangi o tai au tātou te wheroa. I kā kukere koe wheroa i ai o ilo lai whawavau. That's fine. But I'd love to pray for you this morning. Ai Yesu mana oma so se mea na e mana tuai. Po so walo, po so Yesu atali, po so afina ufainga tai savani. Don't give up. Atonu o le iai le atali le prafine la ngo fongo fo kongo lenga. Our time to help them this morning. Now ne tula ia ne lava mena te iai. Then we'll pray for you this morning. Hey yo amen.
Mele upo le tua nei tai au Vasili. Tua ya Elio. Hello, man, I faint. Family time to review and reevaluate our walk with the Lord. So siaki lo sabalinga oni ba mao na walu mai le tua Elia. Toi foi. Foi ele mena vala uina oe fa nga ina oe le tua. Hallelujah. O fatasi ma le tua ia Yesu lo sabalinga. Ona manuia ele o lo sabalinga. Hallelujah. Ola tatu talo nei tai. Ta mai fa taila o upu sa mātou whanongolongo i nei tai au. A o toi whamanatu ia te mātou o au wāwenga ma whamanianga na nafi. Mātou te le sava vali ai le aso le nei. Langa e au pēa e na mātou tāpena ina o mātou tangata. Ia mātou malolo ina, ia mātou ai, ia maua na malosi langa whamai e ma mau le ala. Ai au na mātou lava tāpena. Ia mātou tu mau ia te oe o awana ia mātou ese mai ngā ruenga malo e vala uina o mātou tangata. Ia whaonga ina o mātou tangata e tusa malo lava whina ngaro. Ia ini solo whanau o tu la ile nei tai au e tofu lava i mātou mamana onga. Ai whaftaila tua te sila i o mātou loto. E te sila fia mea uma o ro ma mafa ma whaingatā ia te mātou. Lea fo i se mea oro mātou no nofo ai tonu se anga ile nei tai au le mātou sāwalinga. Whale anganga mara o fio tamai. La vei mai a te mātou, maua le malosi mātou te toi fo i mai a te oe. E tusa malofina ngalo i le mātou sāwalinga. Ai so se mara onga ile nei tai au mātou te o atu ia te oe le tua malu malo. A wae peo na mātou whaalongo le ni taia. O lo o iai pea oe lo mātou atua i lunga o lou no whali. E le isuia e le suia lava. Whaftai le tua wae whaafonga le mātou te tano. Whamana mole whaafeiloa i so se mana onga i le nei taia. Suri fo i lau whamalo longa. E iai teimi e le mawhai e le malamalama ma le poto le fomai. Ai langa oe le atua na e whaia le tangata oe ana le poto ma le malamalama. Oe le atua whai wawenga o oe o le fōma i sili. Whamana mole ta mai sila ane mana onga o lau whanau le nei tai. A ese si tu lai e le talia oe e sua ve mali i me whaola. Talo le tu e le mana lua nganga pa ia tu le loina ia maua se awa no. Tala tuai lona loto. Ma talia oe ia maua ia le saulo tonga peo na mātou tala noa i le nei tai ao le tu. A wau noa ma oe. Yesu. Ai fai fu o na mātou maruanga. Whaftai le tua iau whamanianga. Whaftai ue talia mai o mātou mana onga i le nei tai ao. Fo i le vi inga le whamanu ma whanei tanga i ate oe. Ora lo swafa Yesu. Amene, amene. Atu alala mai lalo whaftai. Na tatu o le sauninga whamantunga i le nei tai ao. Palawina au whengaruenga whaman mole. Praise the Lord. Tatu sauni le taia mo tatu sauninga from tunga. Praise the Lord. Hallelujah. Lo fasili le tua ya te oe. Alaro me nga fainga. Fai yese me olo ba mafa ya te oe le taia o pe o le tua sa tatu falmolonga. Mai manatua. Le seisi me sili ona taua e lo sila fia ma lo manatua. I lo le taulanga le ana tapena i le tua mo tatou. Tatou se sema whale tonu mai le tua manatua le taia. Le tapenanga ua uma ona sauni.
Tātou sauni e whamanatu. Le lofa malanga leo le tua. Toi maua I lava noa le tangata e uru whale le ola e whawau. Kala tātou tātou. To mai whamon mole whaapa ia I le areto I le nei taia. Le whaatu so lutino. Lutino na nuti mamoia o whaalava lava mātou maro loa. Whaapa ia le areto. Whaapa ia I le ipu. I le nei taia. Le whaatu so lutoto. Le mana o le toto lea. Mama maina I le tangata whale tonu. Tula I mei mātou. Wa vea mai po e tau le leia ma whaama maina. Maua I leo le mātou ai a te tau e mātou te au ona I a te oi le loto ma le anganga maulalo. Ma le fia ma oli oli. O ma ngalo o mātou se uma e ala le mana o le toto lea. Papa ia I le ni te ao o swafa Yesu. Amen. Umona whaia le te talo o tango Yesu I la reto. Umona na whaftai o ia tofi. Lona whina ngalo marana whetalainga I au tau whaia ma whamtunga I ata. Tātou sa whaia lona toto. Tātou whaia nei tai aona tātou usi ustai. Nei le usi ustai stangata. E lo se usi ustai se lotu po se talitonunga. Nei usi ustai le tua langa tau o tātou whaia ma whamtunga. Pe ona tai ua nei tai aona mana tua. Ia se isi mea nei tai aona e mana tua. Na maliu Yesu mo oe ma'u tangata hangsara. Pamon mole ni tai au a moa, ta au fi se tātou talia whatasi. Ia le li. Praise the Lord. Whamnuia le tue, te usunga ni tau. Ia, kono malau whenganuenga. Swafa Yesu.
Tatu vai mai mo. Sile tu kepe ia se sile yo trele. Tu for ni tayo si mai lo ao e fa atu. Sumai. Hallelujah. Tatu sauni talia nei tai au. Ya, e inisio manaonga. Fao mai e manatua I lau talo nei tai au famun mole. E ia. Anti o matou e ngofo ia lulu. Cairns, Australia. Ato tolia tingaina labano na ngasengase. Ole manatua I lau talo. Ole tinaya hana. I believe each time you'll Vaiaso to Italy or to Fenga Malanga Tina Samoa. Lo fo ina masino tato mafuta matato ona fatasile tua. Tua ila talo ni taiao. Tua ni sol tato ainga kalesia tato te lo mafuta inisio fai malanga I Samoa. Ufuanga tono tato ainga o valavala pui ma leo le tua. Tu foi sunga ya tanga loa. Ro ia I Wellington e ni tai ao ona fufuanga la un tuspaia tatu mtanga luenga. Tual tai tai sunga te funai ma faltua. Ya, fa fenga inga ma faltua ma so se tasia wa watu le nganga pa ia o le tual ni tao e man tual o talo. Tau lo nai ngoa, tau man tual sunga ya. Ul talo mtusil ni tao I lo talo. Ia le li. E sis tangata te ua misi atu te au ia man tua I lau talo. Whaftai la tua I lana whamalo longa. Malana tali mana onga sa tātou wal au tua ia te ia. E lo tua la fo ina I tātou e le tua. Aua e te whiungo fie. Aua e te polisi isi mea e wal au wa oi le tua tangi le tua I lo mana onga.
tali mai le tua ia te tātou. O le tātou talia le tai au, a uma na talia. E atu atu sau whaftai. Na lo fia whafonga mai le tua i lusi ufonga le tai au. La tātou talia i le swafo le tua le tamā, le tua le alo, le tua le anganga pa ia. Tātou talia. Tai oi le tua no mātou tamā i le tai au, umo no mātou whakatu. Miola ato tua, umo na saunia e ala I lau tāpera. Aftai lo lofu, aftai lo wanga nei. I ia oi le tua I me uma. Hallelujah, Jesus. Aftai lo tali whangali mana oma sa mātou tuina atu ia te. Ai whafonga o ni tai au ta mai au tolo rauna tu nisi o tua pēli ki tāna. Hallelujah, Jesus. Blessed be your name. Ia oe le tua. Hallelujah, hallelujah. Matu sauni le tua le tai au, au ina sfulua I mataulanga lo tumalia. Talo whaman more whapa ia, I le whaia I lau whanau whamanuia, taito tasi a te matu unga. A ona I whaititia lo lava vi ngā ona Yesu. Amene, amene. Tō lala mai lalo whawhitai. Mama talavou ya sikilia mai le tatou stage ya uma lava fa mole ya ona ama talia tatou por kalama nei tai au mole lava